brother, diam-diam baik tuh. Ancelom dong, ancelom. Oke brother, saya Indi Kreatif, saya Armin Arji bersama teman saya dari channelnya Resep Mancing Liar. Ini mantap Kang Kiki, mantap Kang Kiki baru strike barusan tadi. Sekarang lagi posisinya lagi di Babakan Garut Cianjur. Nah ini alat perang saya brother. Ya selain alat musik ini juga. Oke brother, saya kalau bikin vlog saya memakai ini brother. Nah yang di belakang saya ini brother. Oke siap lah. Oke kalau gitu jangan diam-diam baik, mecatkeun.
Oke brother, kebetulan itu yang punya perahu sudah jemput tepat jam 4 jam setengah 5. Kita beres-beres mancing untuk hari ini dan kita lihat pendapatan mancing kali ini brother. Oke. Ini brother. Mantap brother. Oh, mantap brother. Oke. Oh. Hebat. Ini oke. Kalau bongol lumayan lah sekitar 3-4 kiloan brother. Iya, 3-4 kiloan lumayan. Oke, di sini saya bersama Kang Kiki dari apa Kang Kiki? Resep Mancing Liar. Subscribe channel kami oke brother. Subscribe dari Resep Mancing Liar. Nanti kawan oke. Jangan lupa komen dan like channel dari kami. Itu jangan lupa anclom, diam-diam baik.